felis tardi. Awe nos ta para na dia djamars. Awe ta djamars, no? Djarason. Djarason. Ma keda un diki pica. Awe djarason diesnuebe di oktober. Un felis tardi na tur nos siguidónan na 94.7 Bos di Boneiru i tambe esnan ku ta sigui nos via di nos plataforma di Facebook i tambe YouTube. Un felis tardi tambe na esnan ku ta sigui nos tur dia di nobo riba kanal di Telbo shete kuater. Ta un plaser un bia mas ami Marvin Martina t'ei pa informá abo pa loke ta trata notisianan deportivo. Kuminsá awe ta un dia bastante rustig, anto nos tin den studio awe un bia mas Tio Eddy. Tio Eddy felis tardi. Bon tardi, bon tardi tur hende. Sali Shon Kalba, bon tardi, bon tardi, mi ta ta aki. Sí. I tambe tras di control nos tin. Sharit da Silva piloto. Sharit da Silva piloto. No, mucha laat. Si tin avion. E si tin avion. Abo tin avion? Blauw, kora, geel. E piloto sin avion. Piloto, abo ta piloto sin avion. No, e bula drone, e yen drone ku ne. Drone sin avion. Sí. Anto nos ke probecha manda e saludo tambe. Un saludo ta bai pa Feliciano. Feliciano, awe bo tin ke ta kas un poko wak e televishon, skucha e radio òf via Facebook bo ta wak e. Nos ta manda un pronto rekuperashon pa Feliciano. Nos su falta pa e kòfi hon. Sia. Pero ya mi sinti falta pasobra ami nunka ta taña kòfi ku awa. Bo ta kere kòfi te dal bon? Sabi ta sheri te trae. No ta por lawa. No, mi ta test kòfi. Kòfi preto si ora. No, yo. Sin suku. Koe ta bira rankamentico. Si. E cuestion un saludo ta bai tambe pa Crusita. Crusita un felis atari pa bo. Lupe y tambe Norma. Un saludo ta bai tambe pa ta con e nomber ta Ish di Besh? Uchi. Ichi. Ichi Besh, si. Un saludo ta bai pa Ichi Besh. Ichi Besh, Besh. Bus a bai den nan Besh. Anto na mi wak tambe un saludo pa nos amigo y amiganan tambe aya na Rincon. Nan ta haciendo un trabao bastante duro ya. A lubida Erika. Ah, Erika. Erika. Erika Ureani. Sí, no, paso di mes. Erika aki tu bia ta bisa mi, e ta kòrda pasa, anto oki mi a kuminsá lubidá mes ku Erika. Pero un saludo pa Erika. Erika, un felis meinta, felis tardi i tambe mas ke rato un felis anochi pa bo. Anto kòrda ku nos tin un kompermiso aki na studio. Ku Erika tin segun mi mas ku tres luna. Pero nos ta sinta warda trankil. Wak ki dia dia i ta yega. Mi ta kere Erika su boton ta bon p'e bai piska p'e traha krokèt i piská. Bo a tende ku ei? Krokèt i mas bangu. Erika a traha? O ta Crusita? O ta Crusita a traha krokèt? No, Crusita ta. Ah, Erika a traha krokèt. Crusita di bus, tòg? Si. Si. Un saludo tambe pa Palacio di Vitesse. Laborando, pero den 5000 no mira cuanto cu mi. Como cha largo mi. Un saludo pa Palacio. Palacio di Vitesse cu ta laborando na e momentonan aki. Anto ta siguiendo nos tambe via di e plataforma. Un feliz atari pa bo. Anto ke mas? Edmiro. Ed, Edmiro, Miro. Edmiro, un saludo pa Edmiro. Un saludo tambe pa Max. Max Pipa. Pipa den candela, candela den pipa. Mm. Max e dia nan aki ta gozando. Oke tur hende ku pasa mira Max kan riba caminda ta pi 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 pi. Max oh, E ta gozando di su dia enormemente pasobra mirando ku Danki. Atletico Flamingo ta den su pik di desaroyo inmensamente pa ku futbòl. I tambe un saludo pa e koleganan aya na Rincon ku ta skucha nos tur dia di nobo. Saludo pa Lucille Pikeri, Lucille Soliana tambe ku ta skucha nos tur tur dia di nobo. Manera ta un kustumber tambe nos lo bai tin un muzik pa nos entretené bo pasobra bo sa tòg tin kaba un tiki di esfer pa loke ta trata awe i nos ta bai duna bo nos ta bai duna bo un ko di bida bira karo en bèrdat atele aki. E pas. Prome ku 2010 tur kos a bai di mis. Despues di 2010 tur. bes. E florin a bira dollar por si compra bai atras. Comestible a subi, ta sufri nos ta sufri. Con cu nos hacié, nos ta sigui biba tog. Nan a mira ku nan a faya, nan ke buska un solushon. Awor ta buska e union pa nan bisa ku nan ta bon. Pero pueblo ta kere mas den kuater aña ku mi ta drai. Tur kos ta keda meskos, asina mes nos ta biba. Asina mes nos ta biba. Asina mes nos ta biba. Meki lechi a bira karo. Asina mes nos ta biba. Comestibel a subi. Asina mes nos ta biba. Saki suka bira karo. Asina mes nos ta biba. Asina mes nos ta biba. Asina mes nos ta biba. Bo no por drenta supermarket. Asina mes nos ta biba. E dollar no ta yega. Asina mes nos ta biba. Si, asina mes kos a bira. Web a bira karu, tamarein a bira karu, zet a bira karu, tur kos a bira karu riba e mundu aki. Bo mester tin plaka pa kumpra. Si bo no tin plaka bo tin ku laga para. Ah, un saludo pa tur e kosnan karu nei tambe ku ta keda para den e supermarket. Ora ku dia yega nan ta pone nan riba dia di akshon, bo ta bisa no papiamentu? Aksida. Baratio. Kumpra un bai ku dos. Bo ta kumpra, sea, kumpra un bai ku dos. I nos ta ban start sali mesora tambe ku nos informashon deportivo pa loke ta trata 20 di òktober. 20 òktober lo bai tin aya na Stadion di Rincon. Bo ta bin haña e dos ekiponan pa loke ta trata Real Rincon kontra Vitesse. Esei ta e dos ekiponan ku lo bai enfrentá otro dia 20 di òktober djaweps. I pa loke ta trata 21 di òktober djabièrnè aya na Stadion di Rincon lo bo bai haña e dos ekiponan ATC i Arriba Peru. Esei ta ocho djanochi aya na Stadion di Rincon i tambe 23 di Esei ta e final di FFB Cup pa loke ta trata 21 no? 21 di Ta oktober. Uruguay, segun mi ta Uruguay ariba Peru. Uruguay ariba Peru? Segun ami. Mi ta kere nos lo bai nos ta bai cheke pa asina nos informa nos oyente televidentenan kiko esei ta bai bira, si ta ATC ariba Peru of ta Uruguay ariba Peru. I pa loke ta trata 23 di oktober bo ta benya bo ku Atletico Flamingo kontra Vespo. Atletico Flamingo kontra Vespo esei ta kaya 4 no? Corregí. Sí, nos ta kere nos tin un yamada ei. Nos ta bai wak Uruguay ariba Peru. Mesora pa nos informá nos oyente televidente. Ariba Peru i Uruguay esei ta bira dia 21 di òktober pa loke ta trata djabièrnè awor Ariba Peru ku Uruguay i dia 23 di òktober bo ta bin haña bo pa loke ta trata Kaya 4 Atletico Flamingo kontra Vespo. Un saludo tambe ta bai pa e jefrouw di kon ta bisa e ta yama su mes Miss Universe di Rincon mas dushi ku Dubai un saludo tambe pa bo esei ta fiel fanatico di Vespo e ta stima su muchanan e ta bisa semper ku e no ta sinta wara nada pasa so nada no ta di sorpresa e aña ke el a bisa Vespo tur tur riba Rincon. Pa 28 di òktober nos ta bai tin e final kampionato. Esei lo bai tuma lugá aya tambe na Stadion di Rincon pa loke ta trata futbòl aki na Boneiru. Dus nos ta bolbe pasa riba e lista. Djaweps awor dia 20 bo ta bèña Real Rincon kontra Vitesse. Dia 21 Di òktober djabièrnè lo bo bai haña Uruguay kontra Arriba Peru i dia 23 di òktober pa loke ta trata Kaya 4 bo ta bai haña Atletico Flamingo kontra Vespo i dia 20, 26 o 28? 28 no? Si, dia 28 di òktober bo ta bai tin e. Campeonato final pa loke ta trata futbol di Bonaire. Nan bo ta bay e dos ekiponan cu a destaca mas pa loke ta trata futbol lo bay yena stadion di Rincon inmensamente pa asina e mustra cu ta nan tin e caya di futbol domina n'e momentonan aki. Dus nos ta desea tur ekiponan cu tin cu hunga for di djaweps mañan tur clase di exito. Bos di Boneiru lo bai tei pa firma tur e weganan aki? Sigur ku si. Ok, nos lo bai tei pa firma òf pa transmití tur e weganan aki pa asina bo tambe por siguié via di nos plataforma di Facebook òf nos plataforma di YouTube pa asina bo por mira e desaroyonan ku ta tumando lugá pa loke ta trata futbòl aki na Boneiru. I tambe Tio Eddy. E ekipo pa loke ta trata mañan djaweps, Real Rincon kontra Vitesse. Kon nos ta mirando esaki? Bon, loke mi por bisa di e dos ekipo ku mirando ya kaba nan prestashon ku nan tabata tini. Mi tin ku bisa atrobe si ku meskos mi a bisa bia pasá ekiponan grandi ku tin herarkia i ekiponan ku tin hopi herarkia ke men hopi añanan di trayektoria na nivelnan hopi bon aki na Boneiru. E ekiponan ei semper nan tin un edge riba otro ekipo. Dikon mi ta bisa esaki? Nos sa Vitesse ta un ekipo di hopi trayektoria tambe, pero Vitesse tabata tin por lo menos un, bo bisa un diesinku aña òf mas ku Vitesse ta praktikamente no tabata kai den e kontienda laga bisa ni di kaya seis te pia kaya kuater. E aña ku Vitesse ta e revelashon di e kampionato aki i Vitesse Su posibilidatnan kontra di Real Rincon mañan Dios ke ta sinta mas tantu mi ta kere den taktika di wega i e disiplina tambe kaminda ku tin bon kondishon ku nan mester tin bon kondishon anto nan defensa tambe mi ta spera ku nan lo a harm'é un tiki mas fuerte ku nan por kòrta e kosa anto ainan nan por lo bai un wega hopi hopi será. Si nan cumpli cu esey di parti di Vitesse seguro y cu nan tin e oportunidad tambe cu te hasta bo bisa nan por saca un empate of saca te hasta un victoria pero e ekipo di Real Rincon tin tur cos bo bisa di e banda laga bisa di di e tin cu cos di presta Vitesse no tin nada di perde Vitesse ta gana so e por gana caminga e ta aki ya caba nan ta hopi grandi caba den e E bo bisa den e kontienda aki e loke tin ku bai pasa ta ku mañan Dios ke nos ta bai mira un partido hopi bunita, hungadónan, fanátikonan, tur hende ku ta atendé ki kos aki mi ta kere boso mester duna tur loke boso por positivamente apoyá si pero positivamente pa nos mira tòg e wega aki bira un e weganan mion pasobra aki nan por wòrdu disidí e dos ekiponan kasi sigur bo bisa ku lo bai final. Di e campeonato aki di Kaya Cuaterles. Ok, nos ta bai pa e oyente na liña. Mi tin un pregunta pa ti Eddie despues. Oyente, felis atardi, bo ta den aire. Aha, bon tardi señor Martina, bon tardi Eddie tambe. Mi kier haci un pregunta no, mi sa si eigenlijk mirando e envergadura di e e e cos aki, ke men di tur cuater team por clasifica y tur cuater team por keda afo. Eigenlijk mester tin dos of tres stadion pa e wega. Mi sa ki bo si boso ta di akuerdo ku mi. Eigenlijk e weganan mester hunga simultaneamente paso eigenlijk pa ami tur wega mester hunga si. Por ehempel mañan tur dos ta hunga ocho or na unda of e otro ta hunga ocho or na e otro. Pero no tin hisa mi pia. Ban bisa ku un team por ehempel mañan gana seis pa nada. E otro ta bay sinta, o sa kico, mi ta riba un empate, no, mi por hasta mi por perde mes, mi, of, o sea, tanto, entonces e ta bira un, pa e otro team cu ta bay hunga djadomingo awo ya e tin cos, mi ta haña mas interesante ta cu, ya, mi no sa, mi no sa nan tin dos stadion of nan no a pensa riba dje, pero hasta mi ta kere mi ta tin tres stadion, pasobra si bo haña bo cu un calle seis, e e ultimo weganan tur tres kuater tim tur e weganan ei por tin desishon pa kada ke mende si tur e timnan yega ku posibilidat eindelijk mester tin asta tres stadion pa e weganan hunga tres bo mi no sa si ta mi ta eksagera pero ta kos pa pensa no. Ok, awel bon. Mi ta kere tio Eddie lo duna un Eta splikashon. korekto loke ke meneer a trese dilanti. E stem ta zona mi konosí. Mi da e menshoná su mi meneer robes, pero loke ta pasa ta en bèrdat loke ke ta bisa e tin tur rason riba djele pasobra e kosnan aki ta kosnan ku nos por kòrda ku e koi no tabata pasa ni den mundial pero na mundial shete ocho na Argentina aina a sosodé algu kaminda ku E ekipo di Brazil a sali invicto na di tres lugar, anto dos ekipo cu a sa cu tabata un ta invicto a sali campeon y subcampeon di e mundial di siete ocho. Anto ainan a bini e e ponencia cu a manda bisa weganan mes tipi weganan ki mester worde hunga simultaneamente ya no tin cuenta di hisa pia ni di favorece niun hende pasobra loke a pasa Brazil mester a laga bisa Ta kla pa bai final kontra di Hulanda, kaminda ku Argentina no tabata tin e posibilidat, solamente e mester a gana e ekipo di Peru ku un skor di seis shete pa nada nai. Anto esai a sosodé tambe, anto ku bo ta bisa, laga bisa nan bisa hopi bia lei di karma, Peru a keda hopi tempu ku e nos tende na no laga nos bai Sí. Oyente felis atardi, bo ta den aire. Aló, saludo, felis atardi. Aki bo ta papia ku Renny Winkler. Aha, Renny, kon a bai? Bon, saludo Eddie, ami di bo. E yamada ka yama ora ate meneer ka trese punto di stadion, dos stadion, primer gana un simultaneamente. E idea ta un tremendo idea pa mi, pero nos comunidad ta chiquito, nos tin dos stadion, cual un di nan ta di keur af, pero den e caso awor aki, e situacion manera ke ta awor aki den playoff di cuater, no ta no ta necesario pa bo tin e weganan hunga pareu. Dikon? Pasobra tur e kuater ekiponan aki ta riba nan mes tèst na e momentonan aki. Loke nan por hasi pa nan klasifiká, manera den e kaso di Real ku Vitesse mañan, Real ku un empate Real ta klasifiká. Esei ta nifiká ku Real ta den final. I bo tin aya banda nan wega di djadumingu ku un empate pa Flamingo, un empate den wega di Vasco Flamingo, Flamingo ta klasifiká. Amen. Di otro un banda, si bo mir'é, tur e dos weganan aki, kada un di e ekiponan aki ta riba nan chèst ta gana nan di ku gana nan wega. Una bes bo gana bo wega, bo ta den final, anto bo no por bai hisa pia pa ñu, pasobra si bo bai hisa pia, bo ta keda pafó. Esei mi kier a kontribuí tin dia. Ok. Rene, bo ta pará den gol awe o bo ta pará pafó? Ami? Sí. Mi para tras di e mic pa mi mi canta e golnan. Ok. Nami, nami, nami un cantacho e gol awo aki pa mi tende. Mi ta den un posicion cu mi por grita gol awo. Mi no tin cu calma mi grité. Ok. Reni, danki, danki pa e explicacion. Sí. Tio Bueno, nos, Eddie. nos, Reni, danki pa e explicacion, berdad. Mi no a bai asina di oí pensa riba esai, pero e ta berdad ku e weganan ke awor paso tur mester gana. Gana bo tin ku gana. I futbòl nos sa ku ta gana bo tin ku gana i manera Reni ta bisa e bala ta den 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 gol, awor e ora ei ta gol mester hinka pa bo gana bo wega pa bo sa ku bo ta den e kontienda di e kos. Pa kada un di e weganan ke esun di mañan i esun di bo bisa di Ki dia otro Dia ta? 23. Djadumingo, no? Sí. So, sí, bi kaya, kaya Kaya cuatro. cuatro. Dus, e teamnan, cada uno mester sòru pa nan gana. I ta un por gana, dos ta hunga, un por gana. Dus si dos nan ku gana ki sigur sigur nan sa ku nan ta den e final dia 28. Dus, esei ta bèrdat, pero pa bin bèk pa kaba rònt tafel loke mi tabata splika, ku mayoria parti nos hendenan sa kon e kos ke a originá, ta hendenan un poko mas grandi, ku e kos a originá na e shete shete ocho na Argentina, e kampe e mundial di Argentina kaminda ku Argentina sali kampion i Hulanda sali bo bisa supkampion e dana. I e ta di dos bia Hulanda sali supkampion sigui tras e otro kila yega final tambe di bo bisa di un mundial. Pero ta pa evita e tipo di cosnan nos ta bisa hopi bia. Pero akinan cu nos por bisa nos tin cu ten riba nos mes disciplina y respeta y hunga futbol pa nos gana y yega den e partinan cu nos ke yega. Pero pa bin bek tambe riba loke nos a splica bo pregunta tambe Marvin, cu a bisa e nivel cu mi ta kere con e weganan ta bay sosode. Dus e wega mañan aki Mi ta haña ku Real Rincon tin e edge mas grandi, un par di por shento mas tantu riba e ekipo di Vitesse, pero Vitesse ta un ekipo ku un revelashon e ta di e kampionato aki, mi ta kere ku nan tambe ta bin bon prepará i un ta kuenta milager paso nan tin tur ingrediente ku nan por gana di Real Rincon. I pa bini bek esun di djadumingu tambe, esun di Vespo ku Uruguay, tin ku bisa einan tambe bo tin dos ekipo ku ultimo temponan aki tur dos tin nan. Vespo ku Atletico Flamingo. No, si berdad, Vespo ku Atletico Flamingo, disculpa. Awe nos tur aki ta faya ku e konan ta asina komplikado in kada den otro ku. Pecho ta bai lier. Si, si, bo komprende? Dus e e wega ei tambe ta bai bira un wega suma importante mesun ku esun di di mañan Dios ke pero mi ta kere ta bai bira mas importante ainda dor kaminda ku pa e dos ekiponan aki pasobra tur dos tin nan nan bagashi a kaba di diferente aña atras yo tin a sali kampion no tur dos ta na sierto okashon a sali kampion anto mi ta kere ku ainda nan tin ku bai hunga sigur. Bon, nos ta bai bay oyente. Ok, nos tin oyente na liña. Feliz tardi, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Eddie, con ta? Bon. Mi yama pa haci un pregunta. Na ki dia nan ta bin cu e sistema di refri? Tin un refri, e ta hunga den den Real, e ta vijf twee Real. E ta hunga den Vespo, e ta vijf twee Vespo. E ta hunga den Stem Charlie ta fluit, twee estrella Charlie fluit. Anto kon e ta trese problema den futbòl ku futbòl no ta drai manera debe ser. Ki dia bu e koi bon ser bu ta neutral. Un hende ku ta ku ta hunga den un tim e no mester bai den e wega di e tim e mester bai otro wega. Anto koi ta daña tur futbòl. Danki. Demasi gracia. Danki pa e yamada. Mi ta comprende bo doló, caballero, y e ta berdad loke bo ta trece dilanti, pero e problema aki na Boneiru ta no, Ku nos tin hopi hungadó di bala, nos tin hopi fanátiko, nos tin hopi hungadó di balanan ku ta hopi krítiko riba e parti di arbitrahe i nos tin hopi fanátiko tambe ku ta sumamente krítiko riba e arbitrahenan, pero e problema ta nos no tin hende ku ta sali dilanti pa pone disiplina i sigur hendenan ku ta ku ta den un kondishon ku nan por fluit wega ku nan por bai siña pa bira rèf no tin esei e interes no ta ei debí na e kosnan mes ku a pasa riba tereno dor di nos mes faltanan sea komo árbitro òf komo hungadónan kaminda ku nos ta pone ku e rèfinan ta sinti ku nan ta un hende e no ke bai hinka skupa laga bisa den e problema pero e kos ta Ku nos mester, nos mester di hendenan ku kurashi, ku bon disiplina. Pasobra si bo tin bon disiplina, bo ta responsabel, bo no ta kosa, bo ta mira e kosnan limpi i bon i bo ta usa reglanan, bo ta kumpli ku reglanan i ainda mi ta haña ku nos ta haña rèfrinan pa ku nan por hasi mihó un trabou tambe pa ku e parti di deporte. Nos a sigui ki rato un tiki mas elaborá riba esei. Korekto. Danki tio Eddy. Nos ta bai pasa mesora tambe pa e notisianan internashonal pa loke ta trata Kòrsou. Febeko, Kòrsou mester yega den tòp 20 di mundu. Jurickson Profar, Jonathan Schoop i Hensley Meulens huntu ku tim di Curaçao den Serie del Caribe. Akinan tambe den nos sistema nos por mira ku presidente di Febeko, Shedrick Magdalena, lo ke mira Kòrsou entre e mihó 20 selekshonnan. Pa loke ta trata minister Van Heydoorn tabata importante den e trayekto pa Kòrsou tabata den e Serie del Caribe. Minister Cijntje ta kere ku via di deporte por krea oportunidatnan ekonómiko pa Kòrsou. I Murjat de Bruin, direktor di Ofisina di Turismo, ta mira e partnership ku Febeko komo un oportunidat pa e instansha enkargá ku turismo. Febeko lo haña sosten di Minister Cijntje i Van Heydoorn, kual ta e Minister di Kultura i Ekonomia, pa tin un sosten amplio tambe di Ofisina di Turismo komo partner. Esei ta un notisia basta positivo pa loke ta trata e organisashon di Febeko, di kual manera ya ta konosí e federashon di beisbòl di CBF. Febeko pa algun aña ta moviendo ku selekshon na nivel internashonal. Awor aki lo bai sigui move ku planesnan serio i profeshonal pa pone Kòrsou komo pais ku ta meresé di ta riba e mapa mundial pa loke ta trata beisbòl. I esaki ta enserá pa yega den tòp 20 di de ranking mundial despues di a titulá kampion di Karibe na 2021 i supkampion di honkbal. Esei ta e organisashon di Febeko. pa loke ta trata na Kòrsou. I hay mas notisia de deportivo tambe pa loke ta trata basketbòl. Aya djadumingu a klausurá e temporada di G-League Senior i a hasi esaki ku un tres point contest entre e mihó tiradónan di tiru. E tres puntonan di e kategoria di Senior. Tambe tabatin un All Star Game entre e mihó hungadónan di kategoria Senior tabatin dies partisipante den e tres point contest. Daniel Navas a sali ganadó hinkando ocho den e promé rònt, ocho den e di dos rònt i ocho den un rònt di tie break, miéntras den e final el a anotá nuebe. Na un total di 33 tiru di tres punto Daniel a hinka pa bai e viktoria den e di tres point contest. Vishal Shah a keda na di dos lugá den e kompetensia anotando ocho tiru di tres punto den e final. Despues a sigui ku All Star Game entre mihónan di e kategoria Senior. Esaki a keda partí den e team Red ku e team Yellow. Team Red a gana ku skor di 78 i 46 hungadó mas balioso di e wega a resultá Brian Pratt Gentil ku a anotá 31 punto. Esei ta e notisia ku tin pa loke ta trata basketbòl aya na Kòrsou. I nos ta sigui ku mas notisia tambe. Playoff sòftbòl femenino dòbel A, Swaks i Pichingolo ta start un playoff ku viktoria. I esei nos por a nota den e promé wega di anochi, The Fighting Team a sali for di e promé inning anotá dos kontra e habridó di Swaks, Eva Fortman. Despues den e di kuater inning nan ta amplia nan bentaha na di tres kareda riba e òf pa ku e hóben Jayden Girigori ku a drenta di e revelo. Pero Swaks no a para ketu, nan a bini bek ku dos kareda den será di sinku, pa despues den e será di shete ku dos koredor na base. Deante Gibbs konektá hit di oro pa Swaks, laga The Fighting Team den tereno ku 5-4. Deante Gibbs un pabien ta bai pa bo di parti Bos di Boneiru ku e hit di oro pa ku su Team Swaks i Lebis Hurtado Payeres a karga ku e derota. Esei ta e notisia ku nos tin pa loke ta trata aya na Kòrsou. Swaks i Pichingolo lo start e play-off ku viktoria. Yankees a gana su pase pa final di AL aya na New York. Phillips a gana den wega di hopi bon picheo aya na San Diego. Selekshon di dominó lo sali pa Repúblika Dominikana. Selekshon di dominó di Kòrsou lo partisipá den e Kampionato Mundial di Dominó. Curaçao su Dominó Bond ta informá ku djadumingu awor e delegashon di 14 hungadó di dominó lo sali pa Punta Cana, Repúblika Dominikana. E kampionato aki lo tuma lugá entre 23 i 30 di òktober na Barcelo Bávaro Grand Resort na Punta Cana. I esei ta bai un felisitashon tambe di parti bos di Boneiru pa asina nan por logra trese e título máksimo aya na Kòrsou for di Punta Cana. Reino ta sufri otro derota den Mundial di U 23 aya na Taipei. Selekshon di beisbòl di Reino Hulandes a hunga su di kuater wega den Mundial U 23 di beisbòl. Ayera e partido a resultá den un derota dramátiko di 5-4 na man di Oustralia. I nos ta sigui ku mas notisia tambe. Na mi dis check aki nan Jandoret Raiders ta klasifiká pa play-off di beisbòl veterano aya na Kòrsou. I esei tambe ta algu bastante positivo ku nos tin. I nos ta sigui tambe ku estrea hulandes den ròlstul Veergeer nominá pa Salon di Fama di Tènis. Esei tambe ta un deporte bastante aktivo pa loke ta trata tènis den ròlstul. Aya na Hulanda e tènis di ròlstul Esther Veegeer ta entre e tres nominado nobo pa Salon di Fama di Tènis Internashonal. pa aña 2023. Esei ta e notisianan ku nos tin pa loke ta trata notisia deportivo pa ku e dia di awe. I tambe nos liña di telefòn ta abrí bèk pa asina bo por yama i duna algun punto ku bo ta bisa ku bo no ta eens kuné òf ku bo ta haña great. Nos lo bai pone nos liña di telefòn mesora den pantaya tambe pa asina bo por mira e number riba pantaya pa yama i nos ta bai bis'é shete unu shete ochenta i dos shete tres i tambe bo por manda bo whatsapp riba shete nuebe seis ochenta i dos shete tres. Mi ta kere nos tin un oyente na liña. Felis atardi. Sí, ha, meneer, ta mi mes atrobe, no es un casi proposicion di dos. Mi ta parcialmente di acuerdo cu meneer, cu ya, e problema ta nos no tin capacidad mas cu un stadion, no, segun mi ta comprende, pa un wega simultaneo. Mi ta bay duna un par di scenario, no. Mi sa, every, por ehempel, Real perdiendo e por bay final ainda. Pasobra tin kuater punto hoy, si e perde Vitesse ta gane, por ehempel, Vitesse ta bai final, Vespo ta gana, e tin un punto hoy, ta ya kuater punto. Ke men tin seis, kuater, kuater, tres. Ke men awoy, si, por ehempel, Vitesse gane, e ori Vespo ta sinti, pasobra kiko, mi mester tal kos pa mi gana wey. Un pa nada, ke men a traves di resultado ya. Vespo ta bay cal, bay sinta se reken, no? Ese no otro ehempel, si Real cu eh, Vite, Real cu Vitesse empata, e ta bira 5, 4, 3 pa Flamingo, 1 pa Vespo. Vespo ta gana, e un e tambe ta bay 4 mes pa Vitesse. E ta bira 5, 4, 4, 3. Ahí na gol di diferencia ta bay un rol toch. Um, den e sentido ahí, Esun nan ta bai sinta rei, no bai e tin un emocion extra ora ku bo pone nan hunto paso bon sa ki ta pasa aunke sa ku nan un ta yama aunke sa ku telefon awendia ta kos pero e ta trese un e ta trese un tension extra no obviamente bon sa awor ki bo ta bai hunga riba ya ok ya mi sa awo ok loke mi tin hasi ta tal i tal kos si. Kere yamada kai afó na e momentonan aki. Mi ta kere ku, ya, si e tin oportunidat ke por yama bèk. Úniko kos ku ami por bisa ta, na e momentonan aki, en bèrdat komunidat di Boneiru ta chikí. Dus nos mester bai gewoon adaptá nos weganan di e manera ku nos por presta na e momentonan aki. Pero mi ta kere meneer lo a yama duna un bon punto si pa nos por tene kuenta kuné. Mi ta kere un dje dia nai ku nos lo tin señor Balentin den studio òf na telefòn nos por hasi e pregunta aki. Mi ta kere ta un idea tambe pa futuro lo por tene kuenta ku esaki. Pasobra nos tin un nos tin un mini nan nan nos yam'é un mini stadion na ta Tera Kòrá einan ta pero Tera Kòrá. Tera Kòrá mes tin un mini stadion. Bon den diferente lugar bo por hunga bala Ku bo por hung'é anto bo ta bisa okey e dosnan ku empatá pa e kampionato final nos ta bai pone aya na stadion di Rincon. Pero sa kiko di kos aki nan, nos na Boneiru ku hopi bia nos gusta hasi kosnan hopi kompliká. Aki na Boneiru ma lanta chikitu mira bala hunga ora hunga. Mi ke men e e ami a pesar mi ta keda hama riba e disiplina i responsabilidat nos tin. Awendia laga nos ser ta franko nos tur sa ku nos hubentut I esunnan ku ta un tiki mas grandinan ku e fanátikonan ku nan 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 no ta esunnan di e tempunan. E mundu a kana bai, kosnan téknikonan a bira mas moderno, a bini yen kos. Ten ku nos a lanta, komo a lanta mira hendenan hunga bala presta bon riba e lugá aki, i Kòrsou i Rubanan aki, no ta tin kuenta di paga niun hende ni nada. Mi ke men no mi ke men ku nan ta paga monton di plaka tampoko awendia, pero si ta konosí unda sekreto públiko Ku ta kumpra hungadónan, ku ta paga hungadónan, ku ta buska trabou pa hungadónan, ku ta hasi kiko pa hungadónan. Anto bo ta haña un poko fanatikada tambe ku ku kuese loke kuese nan ke pèrdè, nan ke mira e ekipo pèrdè, nan ta mira un arbitro por hasi un fayo chikito siendo por ta nan mesun sa mes e reglanan bon, nan ta nos ta bai be oyente. Oyente felis tarde, bo ta den aire. Meneer Martina y Aha, tambe con a Eddie bai? Christian, No con ta verwacht bai? bo mashoron. Tristo, bo tristo, Dikon tristo. tristo? Dikon Mi ta tristo? Bisami. tristo, bo sa dikon? Paso tin mucho envidia. Envidia Mucho dikon? envidia, mi ke men, nos no ke comprende otro. Nos ke hiba e lugar aki dilanti na futbol. Un kos nos tin ku problema riba problema. Cristo Jesus. La bo tende ki no awor aki e e e directeur di e campeonato a pidi su retiro. E e. Ta algo nan hopi tristo. Ken Pa pidi ki mo retiro? Kua kua director di campeonato? Petri Mariana. Oh, ok. Ma tene ku la ku e ta bai bandoná i e ta hasiendo un bon trabou. Ante kosnan ki ta kosnan masha kosnan masha tristu. Anto ku mi nan por ku mira sikiera riba Real ku Vespo. Pa Vespo no kai afó, Real ta hunga un sistema kayente pero nan ta empatá e wega pa e tene su ruman den kurá. Ok. Bakom di ku ta duna, anto e ta hasi futbòl tambe bira hopi kayente. Bakom manera, Sí. ma pero e sistema, e envidia, e poder ku tin sierto hendenan tin, nan ta mal usa e poder. Ata awor e Ede kaba bisa ku tin kosnan masha straño ta tuma lugá, ata kosnan ki no ta bon, no ta bon. Mi kier a pidi ta kua, laga mi pidi e gobièrnu ku ta dirigí e deporte aki, Wak un manera no ku por trese unidat. Wak por trese un pas. Pero di mi banda wak, ami ta bisa, ami Ibis Roos ta bisa ku Real i Flamingo ta bai final. Ok. Ok, esei ta mi punto. Esei ta Ibis Roos su punto di bista. Awor Ibi. Bisa mi. Dia 23 no ta kua bo ta? Atletico of Vespo? Flamingo no. Ok. Mi ta mi ta bisa of ora mi bisa bo. Ke bo ta mete in pipa, kon e ku ta kandela den pipa anto? Exactamente, no no, mi ta kandela den pipa. El tende un cosa ki Martina, si bo a mira e weganan no, Bon, Flamingo a perde un wega, no, mi ta gaña bo. Pero si bo mira e weganan awor aki, mi ta bisa bo francamente, ami tin Flamingo pa campeon di Boneiru. Ok. Con serio, di berdad. Marca mi palabra. Mas ki Bon, biegi. nos ta keda asina. Martina, danki cu bo a permiti mi drenta bo bo programa. Ta un placer. Bon, Sí. ayo. Ayo. Mi ta bai trese kos aki dilanti, mi a trese dos bia, dos tres bia kaba. Mi sa ku lo mi trapa riba pia di hendenan duru, pero ta e realidat mi ta trese dilanti. Mi a bisa shownan tin un meneer a bisa, Eddie a bisa pa keda ketu. No! E ketu ku mi ke pa mi nos keda ta laga e kosnan wòrdu atendé pa si nos bai hunga rèfri, nos bai hunga direktor di kampionato, nos bai hunga e bala ma laga bisa no mes ariba tereno, nos a pafó nos ta riba tereno. Shownan e e antes no no ta tin e reklamonan aki, awor ki nos mes ta benta kandela gasolin riba kandela, nos mester stòp di reklamá i trese kosnan ku wèliswaar por ta bèrdat. Pero ku nos no sa e profundidat di e kosnan ta. E koki ta bruhando no futbòl so, e koki ta bruhando tur kos riba e lugá aki. So nan nos mester kuminsa na skucha, buska drechi promé ku nos habri nos boka na radio, televishon, wòt for. E ta duru. E ta duro loke mi ta bisa aki, pero mi ta trapa riba pia tur hende. Esun ku ke mustra mi lo kontrari, nan topa ku mi, nan bisa mi, Eddie, bo no tin rason, ku bo por splika mi ku na plaka chikitu mi ta pidi despensa abiertamente na radio, televishon, tur kaminda bai di Klein Boneiru bai grita mes i mi. Pero loke mi ta bisa shonnan, laga nos, laga nos Wanta ku e asuntunan di kosnan ki pasobra ku nan ta problema so nan ta trese manera ku nan ojalá nan no kai den e parti negativo pa e kuatro sinku weganan ku falta aki. Ok. Nos tin un oyente na linea, esaki ta bira e lastu. Feliz tardi. Yalo, bon tardi. Mi keda tur rato. Ami ora mi ta papia mi ta menta nomber ei. Dal bai. E kok ni Eddie bis Eddie ke ami Eddie pasa ta a Eddie bisa keda ketu si. Si, ta berdad. Ya. Ta berdad. Mariano a bisa e e Rafa mester a traha raport. E Rafa no a traha raport y Mariano a bisa yera e no ta hinca su culpa den problema pero ta su deber cu a traha for e wega ta y Vespo Uru e no a trahe pero nan. Fluit. Pero lo cual tambe a hunga bala di tambe sa un tiki delay. Esa ta rapport pa manda pa FFB pa a Ayera Petro pa taba koe hotel con den problema ta esey e ta bay tambe e koe ta ta papia ayera bisa cu. Sí, e conexion ta hopi malo, enton nos tin cu clausura e programa tambe, pasobra nos ta hañando señal di tempo aki, sea, nos ta hañando señal di tempo, pero mi ta kere mañan e persona cu a yama awe por bolbe yama mañan atrobe, si ni duna e punto di bista. Of si, bini na studio mañan anto nos por Hasi e kombersashon tin mas interesante. Pero mi lastu mensahe pa e programa aki ta esaki, Ban balorá loke ta di nos. Nos tin ku siña balorá loke nos tin, anto pa asina nos por sigui mira kresementu di nos mes hendenan aki na Boneiru. Un felis atardi i danki pa sigui nos via di Bos di Boneiru 94.7, kanal di Telbo 74 i nos plataforma di Facebook i YouTube. Chao pescao, te mañan cu Dios ke. Asina con nan ta, no mester acepta. Asina ki mi ta y mi ta orguyoso, a pesar cu den mi bida ta tipo fastioso. Anto ruman bo no por papia pa mi, bon sa con duro e zapato ta aperta mi. Tur hende ta busca mo di clara, tur hende ta busca mo di keda cla. Fo'i chikito mi ta lucha bira grandi, keda pusha na rudia tur dia pidi tata p'e manda bendicion. Bo malu mañan, si bo por djis dunu man. Danki na esnan ku den malu no a laga mi, na kompaña mi. Aunke tin dia mi ta puntra mi mes si e lòf tin ainda. Paso tin hende a kai den mal kaminda. Si bo hasi bon, kòrda warda bon. Si bo drai ku malu, malu lo brasa bo. Asina e konan ta. Esei ta regla bida. Asina e konan ta. Fo'i fayo bon ta siña. Asina e konan ta. Nome ku nome ta bringa otro. A yega ora pa stima Asina e konan ta. Nos tin ku deal ku nele. Asina e konan ta. Nos mester aceptele. Asina e konan ta. No ta asina, asina ta keda kla. Luchando duro lo bo logra. Lanta fo'i chikí den kai fundashon. Fortalesé mi kurason i lucha pa pashon. Ora bo logra nan ta puntra kon por ta. Pero yu hende usa kon duru bo a tra. Danki mama, shout out na tur e mamanan soltero. Tur mi hendenan ku a dredil ku mi fo'i sero. Pasa tantu kon fo'i chikí bira grandi bira solda. Esei ta regla i bida. Asina kon nan ta. Fo'i fayo bo ta siña. Asina kon nan ta. Nome ku nome ta bringa otro. A yega ora pa stima Asina kon nan ta. Nos tin ku deal ku nele. Asina kon nan ta. Nos mester aceptele. Asina kon nan ta. No ta asina, asina ta keda kla. Luchando duro lo bo logra. Asina ke mi ta y mi ta orguyoso. A pesar ku den mi bida ta tin ko fastioso. Anto ruman bo no por papia pa mi. Bon sa kon duro e zapato ta aperta mi. Tur hende ta busca mo di clara. Tur hende ta busca mo di keda kla. Fo'i chikitu mi ta lucha bira grandi keda pusha na un dia tur dia pidi tata p'e manda bendishon. No ta bon yen di stress Mi kurason no por awanta paso ta tin muchu presh E konai a pone mi kuma kuminsa flip Hendenan di bandi kasa kere trip Mi ta trip nan a aserka mi mama Puntr'e ki ta pasando Un mucha bon kria ku di ripiente ta kambiando Ok ma deal ku e ora i si tur ke mi stroba Pero yu no tabata ei pa kòrda riba shine su stoma O yu ta bisi bon ami nunku por a broma Mi mama ta disen pa kana hasi kos di loko Papa tabata será e por a yuda nos tampoko Tur dia riba kaya buska malu so pa hasi Bende bende tur kaminda fo'i chiki yen di kurashi Papa ta será ke mene sei tambe ta malu Mi mama lo ta kai hopi leu for di e bala Asina tata asina yu esaki so mi ke bisa. Asina ke mi ta i mi ta orguyoso Apesar ku den mi bida ta tin ko fastioso Anto ruman bo no por papia pa mi Bon sa kon duru e zapato ta aperta mi Tur hende ta buska mo di klara Tur hende ta buska mo di keda kla Fo'i chikitu mi ta lucha bira grandi keda pusha na rudia Tur dia pidi tata p'e manda bendishon. Ta mi ta kokolo, semper na bo ordu. Un homber semper servicial, haciendo tu trabou pa bo sin desordu. Un homber semper servicial, haciendo tu trabou pa bo sin desordu. Riba un djadumingu, Lucia a yama mi. Mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa haciele limpi. Mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa haciele limpi. Ora m'a yega cas di Lucia, Lucia su lugar ta hopi grandi. Mi ta un homber cu no. paga. El a bisa mi, hasi liye, fo'i dilanti kas te aya tras. Su kura ta grandi, na mi yen koi hasi. Ay Lucia, waarom doe je dat? Ta mi ta kokolo, e negro di WhatsApp. Swai ku mi machete, ku mi sendemente. Trando masha duru, awe ta hunga surdu. Mi ta bini un bes, konta un te dies. Tire, tire, limpie, limpie. Ay Lucia, ay Lucia. Ay Lucia ke prome ke paga El a bisa mi hasi liye Fo'i dilanti kas te aya tras Su kura ta grandi na mi yen koi hasi Ay Lucia waarom doe je dat? Ta mi ta kokolo e negro di WhatsApp Swai ku mi machete ku mi sendemente Trando masha duru awe ta hunga surdu Mi ta bini un bes konta un te dies Tire tire limpie limpie Ay Lucia ay Lucia. Nada no ta pasando, nada no ta pasando, nada no ta pasando, nan ta hasi redu malu, nada no ta pasando, nada no ta pasando, nada no ta pasando, mi tin mi money den mi saku, nada no ta pasando. Nan ta hasi redu malu, ey, nan ta papia riba bo. Pero no worry ku nada, no, paso nan no por mihó. Kiko ku bo hasi ta duna nan envidia, ta causa nan doló. Pero bo mester siña si ku e mundo aki ta yen di hende hodedó. Pero nada no ta pasando, paso money den mi saku ta drentando. Ey, na mi bede y bonco, si bo no papia cash na. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trasi Noticia pa awe djarason diesocho di diesocho? Diesnuebe di october. Si si mi siempre brua mi siempre brua. Dicon bo sa dicon mi ta brua? Mi ta brua fe anochi. Reunion di Ela sabi. Ma keda brua, ma keda brua. Keda tristu. Bon. Shownan, ma especial nos a bisa amigo Feliciano eh, nos awe nos lo a tene un programa si por ainda lo, lo por mi sa que la palabré cu su, su yu eh, riba e situacion di Bonaire despues di awacero. Nos lo pasa hopi pelicula of hopi eh, filmacion con situacionnan di Bonaire tambe nos sa cu la papia cu pero sin ta nada. Tin un punto actual cu ta eh, mi ta kere cu mi ta keda hacié Awor aki ta e loke a pasa ayer nochi den Eilandstraat, ku mi ta kere ta aktual. Dikon? Pa asina nos yuda otro haña mas konosementu kon prosesonan den nos nivel di gobernashon ta anda. Si tur hende ta kòrda ora ku na siman pasá djamars, si mi ta kiboká, djesun djesun di òktober, tabata tin un reunion ku a kaba den oranan di mardugá ku tres moshon. Moshon Coffee, un a pasa akinan, ku tabata bisa e ke pa presidio, ku ta e kuater lidernan di frakshon di Konseho Insular, bini huntu Apuntá un órgano òf un buró òf un ofisina òf un kompania di investigashon imparsial. Anto el a menshoná e kompania bin, bin, ku ta un kompania mundialmente rekonosé, asta pa e e e e organisashon Amnesty International, ku tin tur ekspertisio pa Investigá fayo di integridat riba nivel di gobièrnu, no riba nivel di hende, pero di gobièrnu, pa yuda e gobièrnunan unda ku nan ta pa realisá i akseptá e fayonan ei, pa bini ku medidanan, reglanan, proseduranan, prosesonan pa evitá den futuro ku e tipo di violashonnan ei ta tuma lugá. E moshon a keda rechasá. Anto segun Daisy Coffie a splika nos, i mi tambe a buska drechi, ta pasobra e frakshon di MPB a bis'é no bai den investigá gobernashon, pero investigá gezaghebber. Daisy a nenga, e moshon a wòrdu rechasá ku sinku voto kontra, kuater na fabor. Mi ta bin bèk riba dje, paso ayer anochi a resultá ora ku e moshon no a wòrdu rechasá, paso Esther Bernabela a vota malu. El a vota for di su stul sintá komo presidente di e komishon i no for di su stul fiho ku a dun'é. Ta nifiká ku su voto no ta konta, ta nifiká ke eigentlik e moshon a empatá kuater kuater, mester pone bèk segun regla, pone bèk na votashon, si a un bia mas empatá E ta wòrdu rechasá òf ta rechas'é ku kantidat di voto. E di dos moshon tabata esun di koalishon, ku a bisa dos kos, mester bai investigá gezaghebber, nan a pidi gezaghebber interino pa hasi esei, anto nan a bisa di dos, ora ku e investigashon e kuminsá, ta pidi e gezaghebber pa bai kas bai sinta ku vakansi. E di tres moshon ku a wòrdu akseptá unánimamente, pero de fakto awor ta ocho un, pasobra Esther ta tin mag di vota manera el a vota, ta esun di Partido Demokrat, Frakshon Demokrat, ku a bisa ku e ke bini ku un enkuesta di investigashon kaminda ku Eilandsraad ta bai traha su komishon di tres hende yudá pa ekspertonan etsetera etsetera pa hasi e investigashon riba gobernashon atrobe no riba gezaghebber. E moshon a wòrdu akseptá unánimamente. Esei a sosodé siman pasá dia diesun. Ke sosodé anochi ku a haña mi masha straño? Kisas mi tin ku invitá Nolly pa e bin splik'é, mi no a logra hañ'é awe. E ta kuminsá reunion aña bonochi, anto e ta pidi Pa e papia no komo gezaghebber, no komo presidente di Konseho Insular, pasobra te esei e ta ta e anochi, pero e ta pidi pa e papia komo siudadano. Pa mi ya kabe nan ta tin un kos ku en ta klòp. A dun'é pèrmit pa e papia komo siudadano. Anto de komo siudadano el a duna su manera di mira bisando ku e no ta hurista pero tal i tal tal kos segun e ta hasi ku e moshon ei no ta ehekutabel, el a bai mas leu ku e moshon ei ta nulo. Kla, tir'é tir'é den un baki shushi. Mi pregunta ta. Kon señor Oliano por sinta riba e stul di gezaghebber, riba e stul di presidente, anto e no ta duna su opinion komo instituto gezaghebber ni komo presidente di Eilandsraad ku tin derechi di deskonsehá e ehekushon di votamentu. E por vota, pero e por deskonsehá pa e moshon ei keda na vigor. Anto ta laga e papia komo siudadano. Ami esei pa kuminsá einan mi no komprendé ètòl ki ta pasando. Pasobra den den lei ta pará si bo ke papia komo siudadano bo ta inskribí komo inspreker. Dus Eddy, Nochi, Jadir, tur kende por bai pidi ku promé ora reunion kuminsá, nos tambe ke duna nos opinion. Dus esei ta e promé kos pa mi ku a dal mi saka mi for e pantaya. Pero el a sosodé, a laga e papia, ora ku a papia a skòrs. O e probashon ta bin. Ora ku e skòrs a kaba a bia paden, un di e entregadónan di e moshon, señora Esther Bernabela di UPB, a drenta un, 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 ami ta yama un euforia, un pániko, mi no, mi no mi sa ku bo por busk'é, mi no lubidá pa pidi pa busk'é, pero kaminda e ta bisa tene, e ta kontentu ku su voto ta nulo. Anto e ke bisa seka kortiku, el a bisa hopi kos, pero kortiku, e ta kontento ku su voto ta nulo, pasobra e no a vota sintá na e lugá ku e mester ta. Anto el a bisa, el a bisa, el a bisa seka tambe, pasobra e no ta sa. Mi ta apresiá esei, si bo no sa, bo no sa. Pero despues di Tur moshon ku bin mi no ta vota na nan fabor mas. Mi ta abstené di vota pa tur. Mi a kuminsá mi a kuminsá brua. Mi di bo ta ki nos ta bezig kuné na Boneiru? Nos ta kreando kosnan ku no hende mas no por no por vòlg. Si, mi ta mi ta mi ta bo ta haña bo chèns di papia. Dus e reunion a kaba e anochi. Ku e resultado ku ta un moshon tin riba mesa ta esun di Partido Demokrat, ku ta esun ku ta pidi pa bini ku un onderzoekscommissie. Riba esei tin dos remarke ku a sali den publisidat, un di Willem Cicilia, eks sekretario di Estado, i unu, sorry, eks sekretario di Eilandsraad, i unu di Van Huffelen, sekretario di di Asuntunan di Interior. Tur dos loke nan tin komun ta, unu ta bisa, no, loke nan tin komun ta ku ta bai tuma tempu pa bo realisá e tipo di investigashon. Willem a bai un tiki mas leu, el a bisa ta un instrumento muchu pisá. Anto Van Huffelen a bisa e ta tuma tempu pasobra bo tin ku bai traha lei pa deskribí kon bo ta bai hasi e investigashon, ken ta bai hasié, etsetera, etsetera. Konklushon di nochi, nochi, ta nifiká ku henter e problemátiko riba su mes a kaba na aros i koko. Eddy Christian, bo manera di pensa? Loke ku mi ta bisa, mi ta ke bisa basta rato skuchando bo kos, mi tin dje den mi kabes tambe pasobra un kos mi a bisa hopi bia anochi, e ta kuinsa kaminda ku nos hendenan ku nos ta buska pa bai riba lista. Anto ku ta bira mandatario mañana Dios ke, anto sin konosé niun lei, sin konosé, ku rèspèt pa tur hende, pero nos tin hende na sinta ei den ku manera mi a kama mi ta bisa geen kas van gegeten. Awor kon ami por den wak tin hende, ami a bisa ofla tin hende ei den ku ni nan mesa no por dirigí. Kon bo ta kere bo bai dirigí un pueblo? Kon bo por bai sinta ei den a tuma desishon? Ami ami ta kuma nos nos tin e e Mi di baki bo traha bo kos mei mei ba vota pa un di nan? Ah? Mi ta bisa m'a vota Pa un di nan, mi ta bisa kua? No, m'a vota pa uno pero m'a Un di nan. splike dikon. Paso te koi mi ta ke, mi di kuné, paso ora ke la kosa. No, loke mi ke, e mi ke puntra bo ta, si si bo vota pa, bo tin ma. No, no, e ta berdad. Pero e persona ku bo vota. Na, hopi hende kulpa mi. No, no, pero esun ku bo vota p'e, te por ta mi no inventa nomber. Bo a pone, ora bo a vota, bo a husg'é riba e kriterionan ku bo ta bisa ei, geen kasnan gegeten. Mi, mi no a husg'é el e momento pasobra mi a mira ku e ta un hende ku tin su inteligensia i tin su estudionan. Anto el a demostrá ku su moi pratonan, ku su kosnan ei, ku ami ta kalkulá pasobra ami lo komo e puntr'é ta, mi di bo ta kla pa goberná? Dikon Eddy? Mi di bo ta kla pa goberná pasobra nos tin trabounan grandi nos dilanti. Anto mi di kuné, si bo ta kla pa goberná, si bo ta kla pa goberná, mi ta bai duna bo mi voto. Paso ami ta tin hopi tempu mi no ta bai vota. Ke mi por conclui den bo manera di pensa ta e e loke nos ta pasando aki di bruashon, di cos raro cu nunca bo no a mira den bo bida, ta pasobra tin hende ei den cu no tin e capacidad pa ta representa. Sigur sigur. Ok, si ta bo 150%. Oyente bo ta alia. E t'ei? El a bai? Ok. Awe ta tur alivo obviamente. Dus no ta bai pa ataká nun hende, ta bai pa nos analisá trankil ki nos ta. P'esei mi ta interesá ken bo vota p'e tampoko. Pasobra ta bo ta bo derecho di vota p'e. Si, nos tin oyente. Oyente bo ta lia. S. Barbela a bisa lo e no vota ningun ningun moshon mas ku bini kontra Gezaber. Korekto. Sigun ami paso ami a comprende cu a papia otro cos awor ke men cu cua mocion cu bini awor aki e no vota mas. No, no, Ma ok, el a bo tin vota razon, bo tur tin razon. mocion cu Bo bini tin awor razon, aki bo tin razon, contra Eliseo. Gezeb. El Esei a ami bisa a e pida comprende. seca tambe, cu cu ta contra gezaghebber. Bo tin razon. Mi tin cu corigi, Ja. si. Bo tin razon. Bon, bon, ok. No, mi ta, mi ta, Alipio tin razon. Bo tin, ma, ma, en ta berdad cu el a bisa cu e ta vota contra tur mocion cu bin, no? El a bisa explicitamente tur mocion cu lo bin contra gezaghebber lo e vota. Danki pa coreccion. Pa nos por hiba discusion nechi, berdad. No, bo tin razon, Alipio. Oyente bo ta liña. Sí, bon tardi. Mi tin ku bisa Alipio Gulo ta un hòmber ku ta skucha hopi bon e programa aki i e ta skucha tur lokual ku un hende papia den programa aki, anto kos no ta bai manera mester bai mi ta gos'é pasobra e ta intervení rápido korigí kos. Alipio Gulo mi ta sostené bo pasobra bo ta un boneriano pero bo ta atento di lokual ku ta pasando na Boneiru en kaso ku bo ta Ku intervenshon mester drenta pa koregi kos. Pero nochi abo a yega i papia un kos un bia no, siman pasá ku na Boneiru aki politikonan no mester sa nada. Nan no mester ta? Nan no mester sa nada pasobra, no, lei mi splika, nan no mester sa nada, bo tin rason, bo tin bo tin rason pa bisa esei, nan no mester sa nada i mi ta konfirmá e rason ku a bisa ku nan no mester sa nada. Bo sa dikon? Pa motibu ku ami lanta p'e kuarenta i piko aña pasá konosé polítika, tur hende ku ta sei. Nunka mi no a komprendé riba e teritorionan aki ku niun hende no ta buska nada pa sa. Laat mi duna bo un ehèmpel riba mi mes. Ami a nase den un mondi Caminda mi mira cabrito, ta den school, no tin teoria, no tin titulo, no tin nada. Pero ora cu mi a sali for di e monde, cu e mundo a cuminsa cambia, desaroyo na bin, mi a busca hopi cos pa sa. Mi sa hopi cos. Mi ta un homber super desaroya cu hopi hende lo no kere, pasobra mi a busca cos pa sa, pa mi haña sa cos y e berdad con e mundo ki ta hinca den otro, con cos ta funciona. Awor esey ta un simplemente cos, y un hende no ta nace sabi. Ta bo mes mester buska bo sistema haña informashonnan korekto pa bo por komprendé kon di eduká bo mes i siña bo mes tambe pa bai ku e desaroyo. Awor nos ta biba riba un isla, mi ta komprendé esei, pero wak, tur kos ku awendia, tur kos ku un hende ke sa bo mester tin interes pa sa. Mi bai den e konan di kolonia, mi bai di Antillas, mi bai di politika, mi bai den tur kos, mi mira tur kos, mi opservá tur. Pero mi no ta comprende net net nada di hendenan cu ta lanta partido politico, subi lista, loke sea. Un cos so ami ta comprende di nan, nan ta hacié pa motibo di cen, pa por haña un entrada pa nan por biba riba e islanan aki, of pa haci algun cos den gobernacion pa sirbi cierto interes di gruponan y nan mes y nan famia. Y net net nada otro, pasobra. E struktura ku nos ta den, mirando e kos ku nan ta keda hasi riba e isla aki, ku gezaghebber, miembronan di Konseho Insular, deputadonan, tur ta akadémiko. Mi ta suponé pasobra e sekretario di di Entidat Públiko ku ta antiyano e ta traha nan, nan a busk'é pa traha nan, e mes mi sa mi a hopi akadémiko, pero yun di e akadémikonan no por akonsehá E koalishon, e kos ku nan ta bai hasi no ta nan responsabilidat, no ta riba nan nivel pa atendé ku gobièrnu, pa atendé ku gezaghebber su funshon den e forma. Nan no por avisá nan, leu mas e politikonan ku no sa yon pakatá, pasobra nan ta sa yon pakatá tampoko, nan ta hasi pa huaco, pa hòrta, hasi kos ku nan mester hasi, awor nan ta bai papia di integridat. Awor, Nolly ta un di esunnan mas inteligente den nan tur. E ta comprende cu e cos cu nan a pone a haci e tampoco no ta su tarea, no ta su responsabilidad pa nan bay mand'e pa e haci un cos cu e no ta riba e nivel ey cu e tarea cu e autoridad pa haci'e. Ke men di, Ay nochi, mi ta comprende cu. Anto hende nan ta keda vota, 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 vota. Ta e mesun tipo di circulonan cu politiconan cu no ta Bo tin comprende. razon, bo tin razon mi amigo. Bo tin, bo sa, tin un dicho ta bisa, un te politico ta corrupto, te pueblo ta cómplice. Sí, paso e pueblo nunca no wòrdu educá. Ah, bon. E Ban, pueblo ban semper cuminsa, no? vota pa cos. No mester E cuminsa un pueblo camino, semper no? vota pa cos. No mester cuminsa un camino, boy. E pueblo vota pa haya trabou den gobièrnu. E pueblo vota pa haya tereno. E pueblo vota pa haya òrdestand. E pueblo a vota pa wòrdu yudá ora ku e den nesesidat pa kumpra bleki lechi pa yu, kumpra sinku pèmpis pa yu, bai seka deputado hinka dies dòler. Aba lanta den e konai, mi a mira e konai. Buskuchi ta bin Nos Hulanda, tin nan ta kuminsá kore un parti kaminda pa buskuchi. eduká, tò? Sí, awor ta ki dia no ta cuminsa educa e na Ata bo ta haciendo, ata bo ta dunando un pida ei? Sí, ta pone jen papa na bin balia parti pi galiña cu cerbes pa nan Mi come, amigo, bebe ata bo ta binti duna un dólar, pida ei, cincuenta pero dólar ta lora. Pero Eleccion bo sa bina, mes bon nan come vota cu pa e mesun educacion, hendenan. educacion ta dos banda, esun cu ta duna educacion y esun cu ta ricibi. Si esun cu ta duna ta hacié bon, anto esun cu ta ricibi no ke acept'é, ki bo e haci? Bat'é. Bo mat'é to. Awor tene Tende ki awor nan ta tira na mi kara tur ora ku Boy Winklaar a subi por di UPP. Mi no a Boy tira. Winklaar a subi, skucha bon ki mi ta bai papia pa e pueblo ku no sa ku mente atrasá pa riba sekta ken ta Boy Winklaar riba e teritorio aki. Boy Winklaar a mira señor Ramasito Boy a kuminsá un kampaña pa desaroyo di Boneiru. Desaroyo di Boneiru ta bisa trese mas invershonista, mas proyekto, mas kos, pasobra ora Boneiru tin mas proyekto, mas hende ta lora, mas plaka, mas hende ta haña trabou. Anto esai ta e parti bon di señor Ramasito Boy join Boy Winklaar a join Ramasito Boy pa sostener cu awor aki Boy Winklaar ta sinta na Boneiru via sistemanan electronico Boy Winklaar tin e oportunidad via e politica di desaroyo pa Boneiru para su pia cu e ta firma contract cu hendenan na Merca Bon. pa e por traha pa e por traha na Boneiru pasobra Boy Winklaar ta asina e ta mira politica politica Mester sirbi mi interes tambe. Mi politica no ta bai pa Ramasito so bai sinta aiden, hasi tur e konan ki kisa kla hasi ku no ta bon, pero bo a wen kla tambe mester tin un beneficio. Anto un bia den mi bida mi a vota i hamas den mi bida lo bin vota mas. Ok, A lo menos danki ku un boy. partido bin, a lo menos ku un partido bon bin ku un bon kos kaminda ku bo a wen kla tambe tin partisipashon den e interes. Ok, danki boy. Ok, bo a duna su opinion. Awor den mi cas prome mi aki nan mi ta tin conversacion largo cu mi amigo Boy. Anto e tambe ta desapunta. Nos tur ta desapunta. Nos tur cu a duna loke nos tin, cu nos mester ta tin den politica. Boy, Boy tabata meneer di school, ami ta meneer di school. Nos a duna, bon of malo nos a duna. Pero loke ta pasando na Boneiru, nos tin derechi di bisa ku nos ta desapuntá, toh? Na berdad. Toh? Oyente, bo ta na liña. Oyente, bo ta na liña. Zaragoza. Nochi kon ta? Kon ta? Sí, tende ki awe no m'a bel simplemente pa mi bisa boy no keda sin vota, no laga e voto bai perdi. Anto mi ta konsehele e ta vota of pa Clark Abraham ku ta esun mas ta den Eilandstraat, mas mihó dokumentá ku tur hende, of e ta vota pa Daisy Coffie ku a bini nobo awor aki ku su partido apart. Anto laga e sobrá payasonan aki nos tin ku manda nan kas. Esei so mi ker a bisa bo awe. Pasa un felis atardi. Bo sa ku kada bia bo ta usa e palabra payaso no tin un dicho masha bieu. No akusá payaso, akusá esun ku ta bai e sirko kada bia. Mi sa ku bo a komprende mi bon ke mi ke men. Eh? No, mi sa el a sera, mi sa, pero mi ke mi ke yud'é. E payaso ta hasi su trabou komo payaso. Ta abo ku ta bai sirko, bai wak e, ta dun'é forsa. Ke men, e sirko ta nos mes ta disidí ku nos ta laga e payaso keda na bida. Oye ta bo lia. Pachi, ta mi mes bek atrobe. Awor te sebi di bisa bo no. Paso ami a kansa di bisa e pueblo ki pa no bai. Cambia payaso. Sí, bo komene, ma kansa bisa pueblo cambia payaso. Anto mi ma kansa bisa ku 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 ta pueblo mes ta vota pa buta e payaso na einan, pero e ta vota pa motibu ku payaso ta parti kos. Ja. Bo komene, anto te sei ma kansa bis'é. Awor bia pasá. Ke e payaso di mas forsa ku bo, ta abo ta swak. Sí, sí, pasobra ami ta hende pober bashino, nan ta tende di mi, si mi ta ta, si mi ta tin moda pa mi tambe parti kos, enton mi tambe la bira payaso men koko nan. Un bieu a bisa mi, ora bo bai un kas di riku, bo ta haña ni poko awa bebe, bo kai pober, bo ta haña hasta kòfi. Awel sí, awel seka mi, seka mi, nan. Loke mi bisa bo, e riku tin mas fuerso, forsa ku bo no. No, no, p'esei, pero ami mi forsa so ku ora ku esun yega serka mi, nan ta haña kòfi, nan ta haña awa i warapa. Awa pió. E ni kimi ta bisa awa aki. Laatste, esaki tambe mi ke bafa mi kurason. Laatste ei, Ibi Serous di ku mi m'a yam'é sinbèrgwensa, pero mi no a yam'é sinbèrgwensa individual, m'a bisa e pueblo ku ta vota pa kos ta sinbèrgwensa. Awor esnan ku ta sinti nan kulpabel pasobra nan a vota pa kos, Ami ta yama nan sinberguensa, pero esnan ku ta vota gewoon ku nan konsenshi paso nan ke pa mira un adelanto pa Boneiru, eseinan no ta konta pa sinberguensa pa mi. Sapato ta sirbi nan. Awel no, awor komo ne, anto esun ku sapato ta sirbi, bistié, anto ku mester meña, mi ta bute meña tambe. Ok. Danki. Feliz tardi. Danki, feliz tardi. Pero poco poco e discusionnan ta bayendo toch, pa mi ta haña, toch un nivel, ainda no tin atake personal. Bida ta sigui, awe ta, awe ta djarason toch, ayer e cos a tuma lugar. Ke men pueblo di Boneiru tur loke a sosode rondó di di follow the money ku tur baina ku a sosode na mi parecer el a kaba na ros y koko. Anto loke mi ta lamenta di dje ta esaki. Mi ta interesá pa sigui buska piki pieu, pero no susia nada fe dje. Nada. A mi ta kere Absolutamente atrobe, nada. E mericano, mi gusta bisa koki na ingles. When you want a job done, you have to do it yourself. Ke men, kuinsa, si nos ke kambia mundo, ke palabra grandenan ta, kuinsa ku mi mes. No, ami hasi mi a purba y mi ta purbando ke ta mi ta bisa mi tin un pas trankil, mi ta scucha te antes nan tin bia mi ta scucha cierto hende mi ta sinti con mi mi adrenalina mi mi emocion ta subi mi tin gana cu hende primi su cabes pero awor ke no mas awor ke mi ta scucha mi ta scucha mi ta mira con tin hopi hende cu ta papia nan ta sufri pasobra nan mes a cera nan curpa den un circulo Ku ku nan nan ke mira e kos kambia pero nan ke kuensa ku kambia nan mes pa nan pa e kos kambia pasobra si bo no kambia bo mes nada pio so e ta keda bira bo ta konsumí te por ta yega p'esei ya bo momento kada momento ta yega na su momento si pero por ta bo ta por a bai Bo un ta tiki mas aselerá bo ta aselerá e momento. Si pasobra ayera mi ta kòrda tin papiando kuenta di mi murimentu. Anto tin un meneer ku mi a pidi pa e traha un graf pa mi. Ke mi un graf, un familie graf. Pero masha dia, pero skucha bon no. Awe mi a bisa e warda, warda e dia di, mi di ku nan ora ku a seka, ku mi a sigui ku mi a seka i bai mi mes bin yuda bo kuminsa traha el. Awe di ku mi no a ni mester pasobra mi a traha, si bo dal abou a muri awor aki maña mainta bo graf a kla. Un otro tema, un otro tema masha interesante ku tambe ta hungando aktualidat. Mi ta contento cu e ta riba mesa cu por fin gobierno di Bonaire a tuma un decision cu ta bay traha un haf di container. Pasobra tur hende a bisa da años tras di otro cu loke ta haci prijs halto na Boneiru ta pasobra containernan no ta bin directo Boneiru, nan ta pasa Corsou of nan ta pasa Aruba, mi no sa, pero Corsou ta esun mas seca di Boneiru. Anto door cu nan ta pasa Corsou. E transporte entre Kòrsou i Boneiru, mi ta bai benta nòmber di e kompanianan ku nos tin akinan, ta pone ku preis ta subi i tur hende aparentemente ta di opinion si e kònteiner bini dirèkt Boneiru e preis ta baha. Dufi defuntu a yega bisa mi ku e teoria no ta klòp. Dikon el a bisa? Pasobra el a bai riba e parti di kantidat. Si bo ta komersiante, mi ta kohe galiña, pa ehèmpel, bo si na Boneiru ta un kònteiner pa luna ta gasta na kònteiner, dus no tin sentido pa bo buska un kònteiner grandi, bo ta preferá bai na Kòrsou ta buska. Tiki tresiento kandidat. Ami no ta komersiante, mi no ta esun ku por kalkulá preis. Anto mi ta esei mi diskushon ta, si no. Mi diskushon ta ku e eskoho di e haf di kontener ta na Hato, na web. Nan a studia hopi, hopi, hopi posibilidat, alternativa, ta tin na Zuid, ta tin na Te Amo Beach, ta tin Bopec, finalmente a bisa Hato. Nan ta klein da. Nan a bisa ku nan mester tende bo mer ki daño e por hasi na koral, nan ke nan ke tende habitantenan. Mi ke tende, mi sa ku ta estudiante di Hato, ki bosan ta pensa di Habitantenan? Si, di habitante. Pone un haf di container den un área ku bo a destiná pa desaroyo turístiko. Promé ku nos kontestá esei nos tin oyente nia. Oyente bo ta nia. Anochi. Y tambe Eddy. Un bon tardi y tambe na pueblo Bonoriano. Nochi e tocante cu e haf di container no un ta wor aki nochi. Ta berdad pasa na su restonan. Duvi Martijn, ta berdad un Bonaire aki ta cuanto 22 mil hende tin. Imposibel. E container no na un barco bin laga nos e cosnan ki ta cos di nos papia mes. Un barco no ta bin Boneiru pa bin baha un container. No papia cos aki mes cu pueblo. Pasobra mi ta kere ke suficiente e hendenan di e epoca aki Ta hopi sabí. Mi mes ka sali for di bou di un palu lanta un negoshi, ami ta apsept'é kos ei. Mi ta preferé baha na na Kòrsou, laga e bin Boneiru. I mi a duna un bonoriano ku ta Don Andres, mi a dun'é un bida. Ma pero esaki sí tin nochi. Ora ku bo tin un gobièrnu ku no ta mira e kosnan ei, ta e tipi kosnan aki ta sosodé. E kosnan aki ta keda sosodé bai sosodé. No tin un hende pa para nan. Pasobra kiko ta pasa? E pueblo e no ami sin ta yama nan bobo ni sinbèrgwensa, pero e pueblo aki inosentemente ta bai hinka su kupa den e problemanan aki pasobra no ta wòrdu ku e kosnan aki ta sosodé. Ta hopi tempu e kosnan aki ta sosodé. Mi a mira nan yama, no kòrda bon, Evo Zaragoza ta bisa mi ku e ta kontra ku mi ku ku e la laga sa ku nan por ser'é. Ta bèrdat, nan por ser'é. Mi tin masha miedu ku sirba nan ser e hòmber aki, pasobra e hòmber aki ta un luchador, e ta bringa pa su mes i pa su famianan. Ante kos ki mi tin miedu, pasobra nan por lanta un kaso kontra dje. Ser'é, e por mira kiko ta pasa ku Isabra awor aki. Wak kiko ta pasa. Nan tende bon. Pueblo, tende bon. Nan, e mesun gobierno ku ta na mando, e ta manda Isabra pa bai pa hasi un investigashon riba Isabra. Kora bon, tur homber ku Hulanda A pone nan. Awor ami ta bisa ke salaris ku e diabel tin ta paki. Ami ta mira ke homber ke por hinka su kupa den problemanan aki. Pero ta nan. Ta nan echa baina, anto ki nan ke bay saka. Martir nan ta hunga, martir. Nan ta hungando martir pa pueblo haña duele di nan. Ok, danki. No ta berdad. Danki. Ami si ta bisa, mi bisa Roos ta bisa. I Seb no hasi nada. Pasa la mustra nan, mi n'ta bai ku ta boso ta manda, mi ta bai riba mi vakansi. Hopi bon. Nochi danki, mi ta laga. Mi tin dos kos, mi ta mi papia ku mi tin dos kos ku mi ke reakshoná. Stop di hunga duele di un pueblo yam'é inosente. Pueblo di Boneiru i meskos ku tur pueblo di rònt mundu tin akseso na hopi informashon. Sea ku e ta busk'é su mes òf e ta hañ'é dor di lesa media, korant, skucha radio, skucha televishon. Dus e pueblo no por tin mag di keda skonde tras mi ta inosente, ta abusá, ta abusá di mi. No. E pueblo tin. Awor aki na Iran tin poko mucha muhé a disidí di kohe arma pasobra nan di ta basta ku gobièrnu ta abusá di nan. Nos pueblo no por keda skonde tras di inosensia. Atrobe, mi no homber religioso, pero Bijbel ta bisa un pueblo lo peresé pa falta di konosementu. Awor konosementu bo no ta hañ'é sintá den bo kas, den bo balkon. Bo tin ku busk'é. Bo tin ku kohe un buki lesa. Si bo tin internet, bo tin ku subi internet. Si bo tin un radio, skucha radio. Si bo tin un televishon, mira televishon. Anto bo ta haña informashon di tur kaminda, anto abo ta haña mas konosementu pa bo hasié. Dus, inosensia mi no ta kere den dje mas ku un pueblo ta sufri pasobra e ta inosente. Tin sufisiente kos pa e pueblo sali for di e skuridat ke ta den. Bo ponensia ku ta rei a nombra gezaghebber no ta spanta mi. No, laat mi bai promé. Miedu. I kada bia ku bo bisa ku bo tin miedu, bo ta bo pió enemigu di bo mes. Bo ta e pió enemigu di bo mes. Pasobra miedu di kiko bo por tin? Si bo sa adelantá ku final di bo eksistensia ta e un buraku ku ami ku poder, ami ku sèn i abo sin sèn tin. Entonces e miedu stòp di hink'é den pueblo, kibr'é. Anto di tres, bo ponencia no ta ni interesante ken ta nombra gezaghebber. Ki bo ke bisa mi? Paso rey a nombra mi, anto mi ta intachabel? Lubida. Rey mes ta tachabel. I a keda pruebá a traves di historia ku reinan tambe a wòrdu poné. Es mas, reinan ku a abusá di pueblo, pasobra nan tabata rei, a wòrdu di dekapitá. Bo sa ke men dekapitá? Riba un plenchi públiko nan a pone un guiotina kita su kabel afó. Esei a pone ku awe abo. Ibis Roos i Nochi Willem por papia na radio. Pasobra si nos a laga e rei ei keda, pasobra segun nos pensamentu robes ta nombrá dor di Dios, awe nos lo no por a papia. Ta ku dekapitá, kita su kabes afó. Cruel ke ta, e ta cruel pa kita cabes di hende afó, a pone cu awe nos conoce un coho cu yama democracia, caminda abo por papia, ami por papia, abo ta siña, ami ta siña y nos tur ta bay dilanti. Mantene. Dus, ban conserve pa nos no perde nunca mas cu loke mi amigo Ibi Sherol, ta mi bon amigo, cada bia di nobo ta hinca, en bes di saque, ta hinke den pueblo. Miedu, nan ta nan ta cera bo. Si mi tin cu bay cera, pa berdad que asi sea, ke a pasa? Oyente bo ta lia. Daniel, mi tin un pregunta, no, pa bo. Dor ku bo ta den un partido polítiko. Kon un partido polítiko enkabesá pa un lider, aki no ta papia di koló di bandera, pasobra asina ta, nos tin partidonan ku diferente koló di bandera, anto e partidonan ai, sea pa nan lider òf pa nan hendenan òf pa nan hendenan sirbidónan, simpatisantenan, hendenan ku ta apoyá nan, mi ta papia di Boneiru aki. Nan ta pone e pueblo bai kontra otro solamente pa e koló di e bandera di partido. Keda e pueblo ta wòrdu dividí den koló di partido su bandera pa e koló, anto nan ta siña e pueblo bai kontra otro, ante kon bo ta kere ku un pueblo asina ku ta bai tras di koló di bandera di partido, ruman ku ruman ta bai kontra otro pa koló di partido, kasá ku kasá, ami yega mira den un kurá mas ku kuater koló di bandera di partido, anto pero tur ta biba den e kas ei, ami no sa kon nos por sali afó for e situashon ei. Bo por splika mi nochi? Mi ta bay purba. Mi no ta un antropólogo, mi no ta un sosiólogo. Pero loke sí mi por bisa bo ta esaki, Mi ta kere Ku nominashon di koló a bini pasobra hende no ta ta lesa skibi. No ta duna koló pa rekonosé kua ta partido A, kua ta partido B. Anto esei a krea un tradishon den pais ku si mi ta koló bèrdè òf mi ta koló kòrá, mi ta koló blou, mi ta mi ta simbolisá un pensamentu. Na momento ku nos pueblo a desaroyá, bo ta mira rònt mundu, na na Merka nan ta usa koló, nan ta usa símbolo. Bo ta mira republikanonan, segun mi, tin olefante, anto demokratnan tin, nan tin un otro símbolo. Un vlam, sí. Dus e ta pa e grupo di hende, laat mi pone un tiki ku rèspèt, ku nos a lesa skibi, pa rekonosé kua partido ta karga, e ta karga su ideologia òf e deseo, e interes ku e votadó tin. Si Mas ku nos ta desaroyá, mester kita esei. Pasobra ta tin otro tambe. Promé ku esei ta tin otro. Ta promé. Mi ta vota pa Boy Winklaar pasobra mi ta su famia. Mi ta su ruman. Mi ta su primo. Despues a bini, mi ta vota pa Boy Winklaar pasobra e ta e ta yuda mi haña un trabou. Mi ta vota pa fam. Djei a bini bèrdat loke Boy ta bisa, a vota pa koló. Pero tur ta desaroyo di un proceso di democracia di un pueblo. Niun proceso no ta cambia di un dia pa otro. Poco poco nos ta exi, mi ta corda ami cu mi amigo Roger Gijsbertha tabata e prome uno cu na aña 94 cu a bini nan ta yama gobierno di crisis a traha dos papel di A cuater Pa palabrá huntu ku Partido Demokrat kon nos ta goberná esun ai. Ei tabata nasementu di programa di gobernashon. Dikon? Pasobra promé ku esei Partido Bèrdè òf Partido Kòrá tabata tin mayoria apsoluto. Nan ta mester entra den programa. Nan ta drenta den gobernashon ku loke nan a primintí den kampaña òf loke nan a papia den kampaña i nan ta purba realis'é. Poko poko nos ta desaroyá, bo ta mira awor ku mester tin un programa, anto ta nos trabou, nos di prensa, bo ai tambe ku ta interesá den polítika hopi fuerte, pa bisa e pueblo ora ku nochi kolo hel, Eddy kolo kòrá, Jarid kolo bèrdè, Boy kolo püs, yega bo kas, Bis'é tene, m'a stòp di vota pasobra mi konosé bo, m'a stòp di vota pa bo pasobra bo tin bon tipo, m'a stòp di vota pa bo pasobra ta mi famia bo ta, mi ke sa kiko bo ke bai hasi, kiko bo ke, Eddy ta usa e palabra, kiko abo ta bai hasi ku e konfiansa ku mi ta duna bo na bienestar di nos tur. Anto si bo duna mi Un pensamentu sano, bo por konta ku mi asta si bo ta mi enemigu. E bèrdat. Pero esei ta un proseso di madurashon den polítika. Anto no sinti nos bergonsá, pasobra nos ta chikí, nos no tene ainda. Na Hulanda ainda e ta. Na Hulanda mi tin amiga ku ta skribi riba Facebook ta simpatisá Wilders, no pasobra e ta trese un kos na bienestar di pueblo, no, pasobra ora ku e papia den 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 Tweede Kamer e ta zundra hendenan, e ta kaba ku nan. Anto ora bo e wak kontenido di Wilders tin bia blou ashi. Blou ashi. Oyente bo ta lia. Nochi. Awor mi a kaba tende bo duna Eby Seraus henter un splikashon kaminda a kòrta garganta di e rei. Ke men ku otro palabra, ke men bo ta bo ta bisa hoy ke ke men kòrta garganta, kuminsá kuminsá kòrta garganta òf ta kon? No, el el a bisa, el a bisa, eh, i a bisa pa kita mishi ku gezag pasobra el a wòrdu nombrá dor di rei. El a bisa no, den un demokrasia e puesto no ta konta. Loke ta konta ta ku bo ta biba segun reglanan di nos estado di derecho. Un ta duna bo mas poder ku e otro pasobra bo ta rei. Anto mi a usa ku na Francia Un rei a disidí di yama su mes solo, Je suis le roi soleil. El a bisa mundu ta drei rondó i dje, i loke e bisa te tabata manda mata hende, etcetera. Anto pueblo a bisa, No, demokrasia no ta asina. Demokrasia ta bo ta haña poder, pero bo no por usa bo poder òf mal usa bo poder pa kere ku abo sí bo tin e posishon i bo ta pará riba lei. Mi ta manda un hende mata un hende. No, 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 no. El a bai? Bo tin ahí, bo tin ahí alipio papia bo no? Anto tin, anto tin esaki tambe, awor ke mirando Dia pa dia kosnan di bida ta subi na Boneiru, produktonan ta kaba, ta bira mas karu, koriente ta subi, etcetera, etcetera. Awor mi ke puntra bo, bo abo na bo mes den sintá na e momento aki, bo a kere kalke partido ku lo bai gana elekshon próksimo lo por bai baha preis di supermerkado? E gobierno cu lo bay sinta, cu lo gana, lo por baha cu coriente, costo di bida nan lo baha. Ami personalmente, ami ta kere, ami ta kere cu yudansa di di Hulanda so nos por scapa esey, pasobra dia pa dia costonan di bida ta bira mas, mas y caro. Sí. Mi ta, mi ta purba di contesta bo con mi manera di mira ta. Nos no ta skapa di loke ta pasa rònt di nos pasobra e ta influensia influensiá nos tambe. Laga mi bai riba loke abo a kaba di bisa, kosto di bida. Kosto di bida normalmente no ta subi ekstremadamente manera e ta pensa di subi. Ma kaba e lesa awor ei CBS. CBS a kaba di bisa ku kosto di bida di Boneiru den di tres kuartal, des ku ta wòrdu será na luna di novèmber, ta 12.6 por siento. Ta kos ekstremadamente. E tin nada di aber ku gobièrnu ta malu ni gobièrnu ta bon. E tin di aber ku influensia dje afó. Loke sí mi ta kere, no ta importá mi kua gana òf kua laga e gana, loke sí mi ta kere, abo a bisa ta ku yudansa di Hulanda, mi ke pa saka e palabra tambe for nos boka. Nos a skohe, ku ami ta di akuerdo òf no, mi ta laga un banda, na 2010 pa ta parti di Hulanda. Nos plakanan di belasting ku nos tabata paga serka nos ta bai den kaha di Hulanda, shen sesenta miyon. Ke men un ta yudansa di Hulanda, ta e gobièrnu ku ta nos gobièrnu ku tin e tarea pa perkurá pa bienestar i seguridat di eksistensia di tur su siudadanonan. No esunnan solamente ku ta biba na Europa, pero esunnan ku ta biba den Karibe ku a skohe pa ta parti di e struktura di Hulanda. Ok, esei ta nifiká ku e Hulanda den konstitushon, no nochi, den konstitushon hulandes, artíkulo 20 ta bisa ta su deber di perkurá pa un seguridat di eksistensia digno di tur su siudadanonan. Anto e ta bisa den mesun artíkulo, Esun ku no por perkurá pa su eksistensia digno, pasobra e por traha ku e un hende ku ta penshonado, alipio abo ku mi, ban pende ku nos ta tin penshon di di ambtenaar, pero ta penshon di BSO nos tin. Esun ku pa tin defisiensia físiko òf mental ku no por traha, ta obligashon, no yudansa, obligashon. Na fabor di Hulanda di sòru pa e hende por biba digno. Esei ta un. Esei ta nifiká ku e tin e deber ei pa esunnan ku ta mas vulnerabel den nos den nos pais pa nan por keda eksistí i sobrebibí e situashon penoso ku nos tur ta pasa den. Pasobra no tin hende pobre so e ta pas'é den dje, abo komo penshonado ta pas'é, e hòmber ku ta traha, e muhé ku ta traha tambe. Bon, ora ta bin Boneiru. Gobièrnu di Boneiru tambe tin un responsabilidat. Bo a puntra mi esun di koriente. Esun di koriente ta mará na e kosto di produkshon. Te na e momentunan aki nos ta dependé pa sesenta por siento di petroli. Anto riba esei nos no tin niun gara. Ami tin petroli den mi kas, abo tampoko tin un pos di petroli serka bo. Ke men nos ta dependé ki ora Venezuela ta bende di dje, ki ora Saudi Arabia ta pone su preis, nos ta mará. Pero si, si for di 2008 Nos tur, gobierno na cabes, a bisa poco poco nos ta bay cambia di nos dependencia riba petroli di otro y usa loke Papa Dios a duna nos na Boneiru, biento y solo. Y Alipio ta corda cu a bisa si vota pa nos e tempo e gobierno nos ta baha coriente cu binti por ciento. Loke a sosode contrario pasobra nan a gaña nos aki den sinta Richard Hart ma bis'é bo ta gañando e pueblo pasobra bo no por bay riba solo solo cu biento cien por ciento ainda dus e otro pida cu no ta solo cu biento lo bo keda depende di petroli. Anyhow, nan hasi nan politica, mi ta comprende esey, el a bay. Nos haya net sla contrali. Dies aña despues, web a yega na e conciencia cu e ta produciendo 30 por ciento awor aki di coriente via biento, molina, na Morotin. El a bisa, el a traha un plan cu e por produci 90 por ciento via bientu i solo, i ku esei nos dependensia riba petroleo ta bira ménos, i ku esei nos, tende bon awor Alipio pa mi kontestá bo pregunta, nos preis di koriente ta baha ku mitar, e tabata 29 sèn, nan a bisa el a bira banda di diesinku sèn pa kilowat ur. Esei ta nifiká pa hende komprondé mi. Si bo ta ta usa mil kilowatt pa ora, ta nifiká lo bo a paga dosha i nobenta dòler. Si nos logra loke web ke, mil kilowatt ur, bo ta paga shen i sinkuenta dòler. Kebel a baha ku shen i kuarenta dòler. Mi ta magina mi ku shen i kuarenta dòler den bo pòtmòni, pa mi usa mi amigu Elvis su su ponensia, bo por kumpra algu mas. En bes di pakia ta web so. Ke men, mi ta kontestá bo awor e pregunta polítiko. Sí, nos gobièrnu lokal por hasi esfuerso, anto den por ta mi kua gana, por hasi esfuerso pa baha e kosto di bida. Esei ta esun di koriente. E otro ta. Ta Hulanda duna nos ehempel, bisa tende te ku el a yama e plafòn, mi ta te ku 30 por sènt pa kilowatt uur abo ku mi ta pag'é, anto tur loke ta riba 30 sènt mi ta usa plaka di belasting di bo di mi pueblo, pasobra e plaka ta gobièrnu ta nos, mi ta us'é bèk pa pueblo mi ta paga mitar di loke ta riba 30 sènt. Esei ta un otro medida ku ta yuda baha e kosto di bida. E di tres, nos gobièrnu por pone un kòntròl severo den supermerkadonan i bisando nan tende, pasobra ta nos ta determiná preis, bo ganashi riba produktonan mester ta tantu i mi ta bai kontrol'é pa un temporada ekis. Te ora kos normalisá. Pasobra den tempu di krísis bo tin ku tuma medida di krísis. E di kuater, esei ta nos gobièrnu, gobièrnu hulandes, ta disidí mi tin ku adaptá salario di tur hende. na oumento di kosto di bida. E por hasié dos manera. E por bisa si kosto di bida ta subi 10%, nochi Alipio ta gana mil dòler, mi ta duna nochi ku Alipio shen dòler a seka. Pero, e por bisa tambe, una bes ku mi duna nochi ku Alipio shen dòler, mañan ku e kosto di bida baha, mi por kita e fenan. Anto e por, e por bira kreativo, e ta bisa, mi ta duna nochi ku Alipio, duna un ehèmpel, mil dòler lump sum, 1000 dòler, pa nan pasa nan tempu malu. Pasobra si mañan ku Dios ke kos normalisá den mundu, kosto di bida ta baha atrobe. Pues, bo pregunta ta, N ta bai pa mi vota pa Joe òf vota pa Marichi ku nan si ta hasié? No, ta bai kualkier ku sinta mester hasi esfuerso pa hasi nos bida riba e isla aki mas kargabel, mas humano. Dus pa mi no ta importá ke ta kòrá, blou, püs. Pasobra pasobra mi ta bai hinka tur mi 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 webunan den un saku ku mañana Dios ke ora ora ke no kumpli ku mi, mi meta yora. Mi ta bisa kualkier gobièrnu ku sinta hasi e esfuersonan. Tin mas, kisas e tempu no ta duna mi pa mi hasi tur, pero mi bin bèk riba dje pasobra bo pregunta ta super bálido. Oyente bo ta alia. Darwin, hende Merca, pa hopi hende cu no sa, Merca ta e e e pais cu ta casi doño di tur e pos di petroleo na rond mundo. E motibo ta pasobra Merca ta pone guera tur caminda Sí, cu sí, mi tin ta kore, petroleo sí, pa pero pa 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 e petroleo. Scucha mi bon. Joe Biden tin un machine di print tur e dollar americanonan cu tur e americanonan rond mundo ke na por bin. Pero Joe Biden a bisa ultimamente cu e situacion di crisis, inflacion na Merca, e lo bin cu medidanan y lo bin cu tur tipo di medidanan pa suavisa su ciudadanonan pa nan por pasa e crisis aki cu Merca su ciudadanonan a pasa. Merca, medida, tur tipo di medida social den tur estado. Sí. Un pais cu traha dollar, e por te ta prende dollar pa rond mundo, te te doño di petroleo pa rond mundo. Pero anos aki, di con nos ta keda papia, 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 nos ta bon den papia sin haci nada. Nos ta sintiendo e situacion, nos ta bibando den, nos tur ta pasando den. Ah, e cen cu hendenan ta haya aki na poco dia ta yega pa nada pasobra e bleki sausage cu ta un dollar bira 2 dollar. Esun cu ta gana minimum loon, ora bo kere cu e cen ta yega, e ta yega pasobra mi e bay pone un minimum loon mas riba dje pa paga su costo di bida. Pero nos no ke haci nada, keda papia cu e pueblo, primiti e pueblo, bay vota, bay vota, nada no ta worde haci. Visto. Ok. Ba, atrobe, atrobe boy, mi, mi ta comprende bo, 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 bo inquietud, pero m'a purba di, di, di contesta Alipio, cu Alipio a bisa mi, puntra mi, cu si mi ta kere cu cualkier gobierno cu sinti cu por cambia mi. Anto m'a bi, eigenlijk m'a bis'é si. Cualkier gobierno cu si. E por cambia tur tur, pero e por duna su esfuerzo pa alivia e situacion. Esey so m'a, m'a bisa. Y tin alivio na caminda. Oyente bo ta alia. Aló, bon tardi, señor Willem. Señor Willem, uh, mi tin un pregunta. Hoy bien, uh, mi acaba de tener, señor Willem, bisa hoy, um, puntra e hende ku ta bai vota pe kiko ta bai hasi, pero uh, nos tin un obstáculo ku a la vez e ta bon i e ta malo. Yama koalishon. Ke men di, mi ta bai, mi ta primintí tal kos. Ora, ora ku esun yega, mi ta bai e ta resultá ku mi tin bai forma obliga ya obligatoriamente ku un ta lijnrecht kontra mi den sierto kos. O kon koalishon ta bon, un ta kontra la otro, pero koalishon ta bon, e koko mi a pidi ei, mi tin ku bai bai forma, anto mi tin basha awa den bieme, mi ta laga mi tin tin prinsipionan mi ta bai laga kai. Manera por ehèmpel e dia Sor Welo mes a forma un bia Ku koalishon un asiento ku un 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 hende bueno no esun a gana esun esun a kambia e kuater asiento praktikamente señor por bisa esaki ta señor Welo por dikta den ku eso e otro no por hasi nada mas ke men e dos hende a bai traha ku otro ke men señor Welo bisa bo esaki esaki ta e un ei por goberna kuater nei mi ta duna un ehempel mi sa Bo kon tin rason, bo tin señor rason. Welo ta komende e Mi ta e komprende kos un ku mi poko no i mi mi ta ta bai bai vota awoki pero ora mi koalishon e e nan ta bai cosa no mi ta awoki mi ta ya mi ta sede tal kos kon mi señor Welo ta mira esei. Ok. Tin dos kos ku mi ke kontestá riba esei. Nos sistema ku nos a kopia for di Hulanda no ta funshoná. E no ta funshoná na Hulanda tampoko. Ta e sistema di meerpartijenstelsel. Dus bo tin mas partido ku por partisipá. E ta zona demokratiko, pasobra un hende por lanta loko, mi ta yam'é loko, lanta mañana bisa mi ta lanta un partido di mi so, mi ta partisipá. E ta haña un asiento. Pasobra e ta simpátiko, etcetera. Mi ta kòrda tempu di Boer Koekoek. Pero den e proseso di goberná, e ta krea, e ta krea un kos ku ta. Ku ta bon. E ta bai bon. Bo a kaba E ta bis'é, funshoná. ami so a gana elekshon, a gana no, mi a saka un asiento, dos ku kuater ke traha ku otro, mi ta haña un poder, manera bo ta bis'é, Inmenso. inmenso. Bon. Dus nos tin ku kuminsá pensa ku nos ke keda ku e sistema di koalishon òf nos ta bai den sistema di dos partido. Un ku tin ideologia derechista. Ande Merka. Ok, por ehèmpel Merka. E otro ta ku nos gobernashon no ta duna nos responsabilidat na pueblo. Nos no tin un sistema presidensial kaminda nos ta duna un hòmber òf un muhé poder, bis'é dende kuater aña hasi bo trabou. Nos ta duna nuebe hende poder, anto e nuebe hendenan na nomber di nos ta nombra tres gobernante, otro kaminda ta minister, ku e tresnan nos no tin niun influensia riba nan komo votadó. Nos no sa mes ken nan ta. Pasobra si ora ku nos kabe vota pa e nuebenan, si nan trese Joe òf Maria for di Hapon, ta nan ta disidí. Nos ku ta votadó ta tin ku sinta ketu wak. Pero ta un diskushon ku ta mi so tin ku hiba i abo ku a yama mi ta apresiá. Ban sinta. Como hende, kisas nos no ta yega na un acuerdo, pero cuminsa cu e discusionnan cu si e sistema cu nos ta gobernando awor aki ta yudando nos isla, a bay yama e coalicion, benta biña, si, pasobra e sistema ta exigi cu si bo ta cu traha cu mi, cu ta bo costa so ta bay, di mi tambe tin cu bay. Bon, anto ora si nos ta sinti cu e sistema no ta funciona, ta bin un eleccion. Te na momento ki tin kuater partido ei den. Skucha bon ku mi ta bisa pa mi ser'é kuné. Partido Demokrat, Partido MPB, Partido UPB, awor el a yama Frakshon Kòfi bira MBDO. Un dje maneranan, meneer, pa kaba ku e ter koalishon ta pueblo vota un di nan ku sinku asiento òf mas. That's it. Solucion. Pueblo En soluciona e principio. problema. Si bo plama e idea ei rond Boneiru, anto te por ta mi kua. Pueblo bisa tende, mi ta gusta dje kuaternan ei, esei mi ke p'e kuater añanan aki goberná mi. Vota p'e masalmente, saka sinku asiento òf mas, ami ku bo ta sinta ketu, warda kuater aña, despues kuater aña nos ta bisa e meneer ei òf e jefrou òf e partido no a kumpli ku loke nos ta ke, ta nos deber di bis'é masha masha danki pa bo esfuerso, Drumi pasa bon anochi y no soña cu mi. Shonan te mañan cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña Nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.